รอให้ Microsoft Teams มันทำงานกันนานเหลือเกินโอเคมาแล้ว Microsoft Teams เริ่มอัดโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลืมขอโทษนะครับขอเปลี่ยนภาษาอังกฤษก่อนลืมไปว่าสอนภาษาอังกฤษ Alright, so let's continue from the lecture last week, right? So last week we talked a little bit about the computer and the dawn of computer architecture and basically the dawn of any modern computer we've been using, right? So today we'll talk about this thing called instruction set architecture, which is basically, if you boil down, right, is the language and the definition in which we can use to control the computer. All right, but before we go there, let's quickly review the content from the lecture 1, right? So we talk about the computer, and we now want to kind of zoom in, right, into what essentially are the core component of the computer, right? By the way, if you have any questions in the meantime, feel free to ask on the chat. I'm basically monitoring the chat. And if you have a question, you can ask in Thai, you can ask in English, you can ask in whatever language I understand, right? And I will answer in those languages that you ask. So there might be some random Thai as I answer the questions. Or the other thing is you can say, hey, can I go over the slides again in Thai? That's okay too. I would not mind, right? I want to make sure you got every point that I would like to convey, right? So reviewing lecture 1, right? Deeper look. Essentially, a computer consists of 3 parts: processing, the memory, and the I/O, right? The I/O is where you store all the data, where the data inputs coming in, where you produce the output to the user, right? So I guess if you put in a human, right? Human is kind of right here, right? Interfacing with the I/O, right? And then the processor is the computer's brain, right? And then you use the memory to interface between the input and output and the actual brain of the computer, the processor, right? And then we also talked about the age of Moore's law, which, I mean, you might have heard about this terminology before, but essentially what it does is Gordon Moore made a prediction back in the day, right? 1960, saying, hey, I observed that with these 4 data points, the number of transistors on the IC integrated circuit doubles every 2 years. And that's it. That's Moore's law. That's a quick, really, it's actually a quick writing. It's a quick, really, really short piece of writing that say, hey, I now make a prediction that transistor is gonna double every 2 years. Is that a scientific observation? I mean, you can guess, right? In my opinion, probably not. Because look at this. Like, can you trust any trend that that was collected from like 4 data points? Right? Oh, it's better than 2 data points, obviously, right? And I mean, there were some conclusion that people make with just 2 data points, right? But I mean, with 4 data points, it's not good enough. But the trend actually did stay roughly within certain interval, right? It changes. These days actually doesn't go as fast anymore, right? But you can still see the trend. And why do we need transistor? Basically, last lecture we said that, hey, we can use transistor for, right? For every single circuit components you want to add to your computer. Think of the transistor as the gate, the switch, the elements where you can store your data, right? So you can use transistor for many, many, many different things. So more transistors always a good thing. Well, almost always a good thing. It does consume power, right? And we also talk about what happened when I have this program, right? I say int I equals 10, j equals 20, and k equals I plus j. Basically, k equals 30, right? So it's kind of like from the program itself, right? Right now we're looking at the program. You compile them, then you run them in the OS, right? Then you have the ISA that basically takes in the command, then basically tell the microarchitecture. This is where I would call this thing hardware and architecture, right?
And then below that is circuits. This thing is circuits, right? And this is basically kind of like CS, computer science, right? Well, to be honest, CS is like the whole thing here, right? Include the architecture elements as well, but we are at the borderline between computer science and computer engineering. Still, right? You might have learned a lot of things on the top. If you're coming from the electrical engineering background, you might have learned a lot of things from the bottom, like how electrons work, how the circuit works. In this class, you learn what is the middle thing here, right? We also talk about von Neumann versus data flow, where the code on the left can be converted to the data flow graph on the right, right? The data flow graph here just represents the operations. Every node is an operation, and the inputs are data. That's why we call it data flow, because the inputs are just data, right? You want to process the data, and you can fire off, right? You can fire off this node, right? Whenever I have all the inputs ready, typically, right, the left side is more natural, right? But this is faster. And as I said in the lecture 1, we'll learn how the CPU that you buy convert the left side, the program that you have been writing, to the right side in hardware, right? Because you want it all, right? You want something that's easy to program, but you also want them to be fast. That's our solution. We got the best of both worlds, right? And we left with this beautiful diagram and asked, what does this? Oh, sorry. Anyone solved this before in between the last lecture? Because I said that I'll give extra credit for someone who can answer what this logic is. Alright. โอเค น้องนิวครับ ครับ อันนี้มันเหมือนว่ามันรับ A กับ B มาใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนมันจะ detect ค่าที่เป็นเลข1อะครับแล้วก็เหมือนมันจะเคาน์บางอย่างออกมาทางด้านซ้ายอะครับแล้วก็ทางขวามันจะเป็น recursion หรือเปล่าครับ So you got it, basically. So it's not that check A and B are the same or not. It's actually doing what Dong Liu said. So how about this? I'll give everyone extra credit. Is that good? Because we have a really, really active participation here. Count the count the set bit. So let's say it doesn't really count the set bit of A and B. It counts the result of the XOR version of A and B, right? This is called the Hamming distance. So let's say A is 1101, B is 0011. Hamming distance is how many bit flips do I have to do in order to make A equals B, right? Is it more clear? So let me explain in Thai, right? มันคือ logic ที่จะคือ hamming distance เนี่ยมันคือการบอกว่าถ้าผมจะเปลี่ยนค่า A เป็นค่า B อ่ะผมต้อง flip กี่อัน ผมต้อง flip 1010เนี่ยกี่อัน อย่างกรณีเนี้ยผมต้อง flip 3 อันก็คือ flip จาก1101ใช่ไหมผม flip ตึ๊บเป็น0ตึ๊บเป็น0ตึ๊บเป็น1แล้วผมก็จะได้0011ก็คือจะเท่ากับ B อันนี้คือ hamming distance. So let me explain the left side and the right side. But so as Nong Liu said, right, this part is basically kind of counting, or basically detecting ones, detecting the ones. And this part is basically counting, but it only count if only the detection here is true. When you do this detection, what that does is A XOR B, right? The XOR logic will only become 1 if that bit position is different, right? So over here, A XOR B is gonna result into, so it's 1101 with 0011. It's gonna be 1110 because this is the same bit. This is resulting in 0. If the bit position, one of them is 1, the other one is 0, then the result of the XOR is 1. So you got 1110. There are 3 ones, so this whole thing returns 3.
so the Hamming distance of A, X, or B is 3 okay any questions มีคำถามไหมครับ มีอย่างหนึ่งครับ ครับ ผมไม่เข้าใจว่า0แล้วก็ arrow ลงมาแล้วก็ C arrow เข้าไปตรงที่วงกลม TF มันหมายความว่าอะไรครับ Oh, okay. Sorry, I forgot that. So basically, this is a copy. Basically, I have the value coming in, right? The copy logic copy the value, the same value into the two output. So it just make the copy version of the two inputs, the inputs into the each whatever number of outputs you want to make. Not that note. The below of copy in this one? this chart. T and F. Oh, T and F here? Yeah. Okay. So let's say this is input 1, right? And this is input 2, in 2, right? And this is in 1. All right, sorry, I think I'm making a mess of this lecture notes. This logic would check and it forwards output to the corresponding true or false port. So it checks the true false state here. And if it's true, you forward the value input into the true port. Otherwise, you forward to the other port. ขอแปลเป็นทางนิดนึงก็คือไอข้างบนน่ะลูกศรข้างบนจะเป็น input ใช่ไหมครับลูกศรที่เข้ามาตรงกลางจะเป็น true หรือ false ถ้าเป็น true มันจะ forward input เข้าไปที่ฝั่งที่ผมมาร์กว่า true ถ้าเป็น false มันจะ forward ไปที่ฝั่งที่ผมมาร์กว่า false ครับแล้วทีนี้ด้านซ้ายครับที่เป็น0ลงมาที่เป็นฝั่งเอาไว้เขาครับ0มันเข้าไปใน T กับ F แล้วก็ C ที่เป็นไม่ true ก็ false มันก็เข้าไปที่ T กับ F เหมือนกันใช่ครับแล้วมันจะเช็คว่าถ้าเป็น T ก็คือเราจะตอบ0คือ answer ของเราคือ0ถ้าเป็น F 0ก็จะวิ่งไปที่เครื่องหมายบวกอ่ะแล้ว add 1ไปเรื่อยๆโอเคครับขอบคุณครับผมสงสัยนิดนึงครับตรงที่เป็น true false ทางด้านขวาครับก็คือว่าคือเรามี input 2 ตัววิ่งเข้ามาใช่ไหมครับทีนี้เนี่ยที่มันเช็คคือมันเช็คว่ามันเหมือนกันอย่างนี้แหละคือถึงจะเอาเป็น true กับ false คือทางขวามันเป็นทริคนิดนึงก็คือจริงที่ทำมันจะเอาตัวมันเองไปแอนกับตัวมันเอง-1เดี๋ยวผมขอสไลด์ต่อไปนะเพราะมันที่ว่างมันเยอะจริงๆมันคือ x แล้วก็แอนใช่ไหมกับ x -1สมมุติ x ผมคือ1101 x -1คืออะไรอันนี้1100ใช่ไหมถ้าผมแอนกับมันปั๊บผมจะได้เหลือแค่1100ถ้าสมมุติ x ผมคือ1100แล้ว x -1คืออะไรอันนี้1011ใช่ไหมเพราะผมลบค่านี้ไป1ลบค่านี้ไป1ในเลขฐาน2ลบเสร็จปั๊บมันจะได้1011ผมแอนมันผมจะเหลืออะไรครับ1000ถ้าผมเริ่มที่1000ใช่ไหมแล้วผมเอาไป-1คือ0111จากมันแอนปึ้มสิ่งที่เหลือผมก็คือ0000เพราะฉะนั้นถ้าผมสังเกตว่าผมเริ่มจาก x ที่เป็น1101เนี่ยตรงเนี้ยนี่คือจุดเริ่มต้นของผมนะผมต้องทำ operation x and x -1กี่ครั้งแบบ recursive เนี่ยกี่ครั้งผมถึงจะให้บิตทุกบิตกลายเป็น0000ครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ไอ้ logic อันเนี้ยคือ recursion ที่เป็น x and x -1มันเป็นทริคที่เราสามารถใช้ได้เพื่อเอาไปนับในตัวตั้งต้นของเราว่ามี1กี่อันเพราะทุกครั้งที่เรา-1บิต
ตรงที่เป็น0 ตรงท้ายอ่ะมันจะกลายเป็น1 แล้วพอเราแอนปั๊บอ่ะบิตที่เป็นเซตบิตตัวขวาสุดของตัวตั้งต้นเราซึ่งคือบิตเนี้ยมันจะหายไปกลายเป็น0บิตนี้พอเราแอนอีกทีก็จะกลายเป็น0บิตนี้แอนอีกทีจะกลายเป็น0นี่คือทริค x and x ลบ1อ่ะมันจะทำให้บิตที่เป็นเลข1อันขวาสุดของตัวเลขที่เราใช้คือ x เนี่ยมันจะหายไปกลายเป็น0โอเคนะครับเข้าใจหรือเปล่าเนี่ยก็จริงๆก็งงอยู่แต่ว่าไม่เป็นไรอ๋อโอเคก็คือถ้าลองทำ x and x ลบ1ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนค่า x มันกลายเป็น0อ่ะเราจะทำทั้งหมดเท่ากับจำนวนเลข1ใน x ที่เวลาเราแปลง x เป็นหาร2ครับทำไมต้องเป็น x ลบ1นะครับก็คือทำไมต้องเป็น x ลบ1ครับถามดีมากสมมุติ x ก็คือ110 100งี้เนาะวิธีการนับ1ของผมอ่ะก็คือผมต้องการทุกครั้งที่ผมจะนับใช่ไหมทุกครั้งที่ผมจะนับผมแค่ต้องการเอาตัวนี้ให้มันกลายเป็น0ถูกไหมครับครับวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ ผมรู้ว่าถ้าเอาตัวเลขเนี้ยไปลบ1ใช่ไหมลบ1อันเนี้ยมันต้องไปยืมเพราะว่าเลข0มันไม่มีค่ามันต้องไปยืมถ้าผมจะลบ1ผมต้องไปยืมค่ามานึกออกใช่ไหมฮะมันก็ต้องไปยืมอีกตรงนี้อันนี้ผมยืมได้แล้วตรงนี้จะกลายเป็น0ใช่ไหมผมลบ1ปั๊บผมที่ได้ก็คือตรงเนี้ย2ตัวเนี้ยจะกลายเป็น1ค่าตรงนี้จะกลายเป็น0ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าผมเอา x ลบ1ปั๊บบิตไหนจะค่าเดิมแล้วบิตไหนจะค่าเปลี่ยนขอเปลี่ยนสีหมึกนิดนึงนะครับ ฝั่งเนี้ยก็คือมันจะบิตฟลิปใช่ไหมเพราะว่าพอไอตัวที่เป็น0ทั้งหมดมันต้องไปยืมเพื่อนที่เป็น1ตัวสุดท้ายไอ1ตัวสุดท้ายมันก็จะถูกฟลิปกลายเป็น0ส่วน0ที่เหลือมันจะถูกฟลิปกลายเป็น1เพื่อที่ผมจะได้ลบ1จากตัวข้ามได้ อันเนี้ยเข้าใจไหมครับฝั่งนี้โอเคครับส่วนฝั่งเนี้ย no flip ก็คือบิตเดิมบิตจะเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นถ้าผมเอาไปแอนกับตัวเดิมเนี่ยเอาไปแอนกับตัวเดิมตรงเนี้ยด้วยความที่ผมการันตีบิตฟลิปแน่นอนมันจะเป็น0หมดเลยแล้วส่วนที่ไม่ฟลิปมันก็คือจะเป็นค่าเดิมเหมือนฟิลเตอร์ออกมาแล้วก็ผ่านเย้ใช่ไหมฮะผลลัพธ์ก็จะได้เป็น1 1 0 0แล้วผมการันตีว่าฝั่งที่เป็นบิตฟลิปมันจะไงแอนเสร็จปั๊บมัน0 0 0แน่นอนเพราะฉะนั้นลอจิกเนี้ยมันเป็นการแปลงจากให้ไอ้เลข1ตรงเนี้ยที่เคยอยู่ตรงเนี้ยแปลงให้มันกลายเป็นเลข0ทุกครั้งที่ผม iterate ไป1 รอบเลข1ตัวขวาสุดจะหายไปเพราะฉะนั้นผมใช้ลอจิกเนี้ยในการนับเลข1ได้เพราะว่าผมก็ทำไปเรื่อยๆแล้วนับว่าทำไปกี่ครั้งมันก็จะเปลี่ยนจาก1เป็น0 1เป็น0 1เป็น0แล้วหยุดตอนที่ค่าผมอินพุตมันเป็น0แล้วก็คือ1มันหายไปหมดแล้วผมนับเสร็จปั๊บครั้งที่ผมต้องทำก็คือจำนวนเลข1ที่ผมเสร็จอันนี้เข้าใจขึ้นไหมครับเข้าใจครับ โอเคงั้นขอต่อนะครับ Alright, so let's continue from, well, basically now we're going to do some recap, right? How many of you are familiar or at least know or heard about the C programming language? เดี๋ยวรอน้องนิวพิมพ์ก่อน ไม่มีอะไรครับบอกว่าขอบคุณค่ะขออภัยเน็ตหลุดครับ Alright, so how many of you have programmed in C before? Can you please raise your hand because that would also impact the lab. Okay, a few hands. All right. So if you have not programmed in C before, lab 1 will be in C. Feel free to ask your friends here in class, whoever is raising their hands, that, hey, I'm stuck here with the compilation error. I cannot get it to work. Can you help me a little bit on basically programming in C? I don't mind that. Just don't copy, all right?
that's the part where it would be great if those who know of and program in C before can help your friends a little bit, because not all of you have the same background, and based on how a lot of the curriculum here in Thailand start to get rid of like teaching C, which is a really, really bad thing. I don't know why they do that. It can be hard for a student to learn C at the same time having to solve the assignment. So please help them. But we'll use the C as an example and show you what happened, right? When you want to run a program. Because when you think about running a program, how do I start? Let's say I write a program. You have a program right here, right? So if I want to run this program, what do I do? Can someone tell me what do I do if I want to run a code in any language, actually? Doesn't have to be C. What do you do? You have a code, you want to run it. compile it. You compile. Yes, thank you. So the first step, right, is you compile. Why do you need to compile? Because your program is still in human alphabet, right? Print, print, like this command, print I, right? This is actually human alphabet. Give me a second. แป๊บนึงนะครับ All right. So after you compile, what do you get as a result of that? So what are the languages that your computer understands? Binary. Binary, right? You got a binary. This results in a binary. I'll use blue. And then when you want to actually run it, let's say you compile, it becomes like some random file on your computer. Let's say it's like test.o, right? The object file. I can run this. What do you do when you want to run it? Double click, right? Run the actual command. Like what happened when you run the actual command? So let me illustrate that for you, because I think this is the part that is probably kind of put a lot of things you've learned together, right? You have the OS right here. This thing is the OS, right? This is your CPU. And this is the memory, right? What happened is the binary say, hey, I want to run. Like user wants to run. It doesn't always have to be user. It can be just some process in the OS say, hey, this thing needs to run now, right? But what the OS would do is this binary will be copied over, right, to the memory. And then your CPU, right, once this is copied over, the OS again, right, this OS again, manage and tell the CPU, hey, run this binary, right? The CPU will say, okay, now it's time for me to run the binary. I will point to the first line. I'll keep running that. Any question about this really, really, really abstract and high level illustration? Because there's like a lot of things inside, like how does the thread work? How does the process get run? But if you have any question about the super high level overview, please do let me know so we can discuss it. มีคำถามไหมครับ ผมมาแชร์แล้วกันครับ ได้ คือผมว่าไม่รู้ว่าที่จริง binary มันต้อง copy memory ด้วย
คือมันก็คือคำถามที่ว่ามันคือคำตอบที่ว่าทำไมเวลารันโปรแกรมปุ๊บแล้วก็เราคอมไพล์อันใหม่ไปด้วยแล้วมันยังรันอันเดิมได้นี่ถูกไหมครับคือใช่งั้นเดี๋ยวขออนุญาตอธิบายภาษาไทยแล้วกันนะเพื่อความเคลียร์ก็จะได้ encourage discussion สำหรับน้องๆด้วย ก็คือสมมุติผมต้องการรันโปรแกรมใช่ไหมสิ่งที่ OS ทำมันก็จะแบบโอเคโค้ดคือไฟล์นี้ฮะไฟล์นี้คือไฟล์ที่เราดับเบิลคลิกปึ๊บเพื่อรันหรือว่าแบบกด command จะรันOS จะบอกผมเห็น01001อยู่ในไฟล์นี้แล้วไอ้010ถูกก๊อปไปที่ memory มันจะสร้าง process ขึ้นมาแล้วบอกว่าไอ้ process เนี้ยเวลา process ก็คือแบบเหมือนเป็นมีใครเคยใช้ task manager ใน Windows ไหมครับน่าจะต้องเคยเนาะเคยครับหรือแบบถ้าใน Mac OS ก็คือแบบสั่ง top หรือสั่งแบบ system monitor อะไรเงี้ยครับไอทุกอันก็จะแบบอาจจะมีแบบ Chrome รัน Chrome อยู่ใช้ memory เท่านี้มีโปรแกรมสตรีมรันอยู่เตรียมเล่นเกมใช้ memory เท่านี้มี Microsoft Teams เพราะว่าต้องฟังเชอร์ผมบ่นไปด้วยใช้เมมเยอะมากไม่รู้จะใช้เยอะไปไหน Microsoft Teams แล้วก็ไอ้พวกเนี้ยมันคือ process ก็คือเป็น instance ของโปรแกรมที่ผมจะรันและรันอยู่บางอันก็อาจจะ pause อยู่บางอันก็รันอยู่ใช่ไหมมันขึ้นอยู่กับว่า OS มันจะ manage ยังไงว่าอะไรรันอะไร pause แล้วไอการเอา process ไปรันเนี่ยมันก็คือการ copy code จาก binary นั่นแหละแล้วตักเข้าไปใน memory แล้วบอกบรรทัดแรกไอ main function เนี้ยที่แบบบรรทัดแรกที่เราต้องรันอยู่ที่ address นี้นะ CPU ถ้าต้องรันเมื่อไหร่ก็ไปใช้ address เนี้ยเพื่อรัน OS จะเป็นคน control ว่า CPU ตอนเนี้ยต้องรันบรรทัดไหน OS เป็นคน control ว่า CPU ต้องรันบรรทัดไหน แล้ว CPU มันก็จะรันเสร็จแล้วถ้าเราต้องเปลี่ยนไปรันอย่างอื่นOS ก็จะบอกเฮ้ยเปลี่ยนไปรันบรรทัดนี้แทนของโปรแกรมนี้ของ process นี้มันก็ทำเงี้ยไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะกดปิดเครื่อง เห็นภาพขึ้นไหมครับว่าจริงๆแล้วข้างในคอมพิวเตอร์เนี่ยเวลาเรากดรันแล้วมันเกิดอะไรขึ้น หรือว่ายังงงมีใครงงไหมมีใครงงถามได้นะ ก็คือ OS เป็นคนบอกว่าบรรทัดไหนอยู่ access ไหนแล้วก็ควรจะไปรันที่ไหนส่วน CPU มีหน้าที่แค่รันอย่างนี้ถูกไหมครับถูกต้อง CPU มีหน้าที่แค่แบบบรรทัดนี้ต้องรันใช่ไหมรันตรงนี้นะรันตรงนี้รันตรงนี้นะคนที่เป็นคนบอกว่ารันตรงไหนคือ คนที่เป็นคน manage ฝั่งที่เป็น high level ว่าเราต้องรันโปรแกรมไหนและไอ้โปรแกรมนั้นเนี่ยมันเป็นแบบไอ้ process ของโปรแกรมนั้นอยู่ที่ address ไหนคือ OS มันจะต้องมีโค้ดอันหนึ่งนี้ไว้แอบจำว่าทุกโปรแกรมที่ต้องรันอยู่ตอนนี้รันถึงตรงไหนแล้ว ถ้าจะต้อง resume เราต้องโยนบรรทัดไหนไปให้ CPU เพื่อ resume อะไรเงี้ยเขาเรียกว่า context switching ซึ่ง OS เป็นคน manage ของครับอาจารย์ครับ ครับ ตัว OS กับ kernel เนี่ยครับมันสัมพันธ์กันยังไงนะครับโอเคคือหลายคนจะพูดว่า kernel เนี่ยมันคือตัวที่ไว้ manage พวกแบบ memory mapping อะไรพวกเนี้ยก็คือ kernel มันเป็นโค้ดที่สำคัญส่วนหนึ่งใน OS เนี่ยเวลาเราพูดถึง operating system ครับมันก็คือผมจะใช้คำว่าเป็นโปรแกรมแล้วกันเนาะเป็นโปรแกรมที่เราสามารถให้ user interface กับโปรแกรมที่เหลือ แล้วเป็นคนจัดการพวกทรัพยากรบนเครื่องโปรแกรมที่รันอยู่บนเครื่องจะเตะใครทิ้ง user ต้องการเตะโปรแกรมนี้ทิ้งกด end task เลย task manager OS ต้องจัดให้ได้แล้วก็เป็นคน manage พวกแบบ driver network อะไรพวกเนี้ยครับคือมันมี element ใน OS หลายอันส่วน kernel เนี่ยโค้ดหลักๆที่อยู่ใน kernel ก็อาจจะเป็นพวกแบบการ manage พวกหน่วยความจำที่เราซื้อมาเนี่ยครับว่าเรา manage ว่าโปรแกรมนี้จะไปใช้ที่ตรงไหนเรา allocate task ไหนไปให้ OS ต้องการโมเดลในการ manage หน่วยความจำแบบนี้นะไอ้ kernel ก็ต้องเขียน implement อัลกอริทึมเนี้ยเพื่อ manage หน่วยความจำเพื่อ manage พวก I/O ที่จะวิ่งเข้าวิ่งออก data ที่วิ่งเข้าวิ่งออกครับก็อันนี้เห็นภาพคือมันเป็นโปรแกรมที่เป็น core หลักอันหนึ่งของ OS ครับที่เอาไว้ manage ครับ เปล่าครับโอเคมีคำถามอะไรเพิ่มไหมครับชอบคำถามที่แบบแอบ
แอบได้หวังว่าจะได้ตอบข้อสงสัยที่อาจจะเคยมีเวลาใช้คอมโอเคงั้นผมไปต่อนะมีคำถามเพิ่มก็พิมพ์ไว้ได้นะครับ Alright so let's continue right now let me zoom in a little bit deeper and ask you what happened when you run the compiler. GCC is a C language compiler, right? So what really happened is GCC is a program. It's a program that were written to translate your human code in C language. C language is human code, right? Into computer's language, which is binary, right? And each processor, as I said, in lecture 1 that you buy has its own language, right? It can be ARM, it can be x86. And to processor, if they talk a different language, you need to recompile into two different languages. For example, the binary compile for a CPU will not run on a GPU. Then you need NVCC, which is a totally different compiler to compile your code, right? So now let's look at x86 assembly code as some example, right? So these are still kind of background material. So let's say you start with this code, right? What does this do? Can someone tell me what does this code do? It's something really simple. Summation A and B. Yeah, just add A and B, right? Return 5, essentially. One thing you can do is you can use the command object dump -s on this object file, right? And what you get out of that is the assembly that represent this program, which is here, right? This is the entire program. That's why I use a really, really simple example, because at the end of the day, right, assembly code will be long, regardless of the code. So we will go with whatever is the simplest thing you can do. And you can notice that the add happened here, right? And this is basically preparation for the add, right? And then you return. But there are a few things here I would like to point out, right? You notice that's the main function in x86, right? That comes with some weird hexadecimal number here, hex number. I told you that every single process that gets run has its own address. It has its own address. So anyone want to take a guess what is 5FA? 5FA. Is the address of this program. This is the location of this program, but this is in the virtual address space. We will expand on this when we talk about virtual memory and the magic behind virtual memory, right? But 5FA is an address that the programmer can see and use, right? The left side here, after you compile into assembly, it still show the address of each line, right? The address of each line, again, in virtual address space. The box here that I just highlight are the actual binary, actual bits that represent each instruction. This is what the computer actually sees. You look at that address, you see 0x55, the hexadecimal number 55. And then the computer sees that and it knows that, okay, 55 correspond to the push instruction. So 55 here, when the computer see that, it knows that you have to do push RBP. Then the next line you see 4889E5, it knows that it has to move RSP RBP. Now you have the next instruction coming in. It shows C745F800000000. Now it knows that you have to do move out 0, -8 RBP, right? And then you keep doing this until you finish, right? The right side is not the actual bit, my bad. It's it actual representation of the command. So over here,
sorry about this. Basically, these are the actual command, right? The actual. I need to correct this typo. The actual command that you want to run, which is adding edx and eax together to register edx and eax. You can think of register as a temp variable in assembly, right? And then the left side here is that's what it really meant. Sorry, I should have fixed that. The actual bits that represent the add edx eax, right? So that's what happened when you have assembly code, right? So before I go forward into explaining how do someone come up with the ISA, right? Let me pause here and ask if you have any questions. มีคำถามไหมครับ Can you explain again? I cannot follow this one. ได้เดี๋ยวงั้นขอพูดเป็นภาษาไทยแล้วกันนะครับเพื่อความเคลียร์ได้ไหมหรือว่าเอาเป็นภาษาอังกฤษ prefer ไหนภาษาอังกฤษก็ได้นะ อ๋อถ่ายก็ได้ครับ โอเคถ่ายเนาะเพื่อจะได้เห็น2เวอร์ชันคือจริงๆอ่ะเพราะผมบอกว่าทุกโปรแกรมเวลาผมรันอ่ะมันจะมี address ของมันใช่ไหมเวลาเรา compile ปั๊บอ่ะcompiler อ่ะเวลามัน compile เสร็จอ่ะมันจะให้ address ออกมาว่าโปรแกรมเนี้ย main function คือฟังก์ชันหนึ่งในโปรแกรมเราอ่ะมันจะอยู่ที่อยู่ 5FA ใน memory นะคือ 5FA เนี่ยจริงๆมันจะเป็น virtual memory เดี๋ยวมันจะมี mapping อีกทีหนึ่งที่บอกว่ามันจะอยู่ตรงไหนกันแน่ OS เป็นคนจัดการอีกแล้ว OS เป็นคนจัดการแต่ว่าถ้าเราเห็นอันนี้เราจะรู้เลยว่าถ้าผมวิ่งไปที่อยู่ไอ้ virtual memory virtual address เนี่ย 5FA อ่ะผมจะเจออะไรถ้าผมวิ่งไปที่ 5FA ผมจะเจออะไร เจอ55เจอเลข55คอมพิวเตอร์ CPU เราเจอเลข55แล้ว CPU เราอ่ะมันจะมีเหมือนเป็นหนังสือ reference 1 อันแล้วหนังสือเนี้ยมันจะบอกว่า55แปลว่าอะไรมันจะบอกว่าตัวเลขนี้แปลว่าอะไร CPU ก็ไปเปิดเลย55แปลว่าอะไรวะแล้วมันก็จะเห็นว่าโอเคถ้ามันเห็นเลข55มันต้องทำคำสั่งนี้ push เอา register rbp ใส่เข้าไปใน stack คือมันก็จะทำตามคำสั่งฝั่งที่เป็น assembly อะครับเพราะว่า assembly เนี่ยยังเป็นภาษามนุษย์อยู่นะสิ่งที่คอมเห็นคือทางซ้ายที่เป็นตัวเลขฐาน16ทั้งหมดอะถ้ามันเห็น55มันจะรู้มันต้องทำอะไรแล้วมันก็จะรู้ต่อว่าพอมันทำเสร็จปั๊บมันต้องไปบรรทัดต่อไปที่อยู่ที่ address อะไรครับถามหน่อยผมทำ55เสร็จอะเนี่ยปุ๊บ address ต่อไปที่เป็นบรรทัดต่อไปอะจะอยู่ที่ไหน 5FB นะครับ 5FB ใช่แล้ว มันก็จะรู้อีกว่าโอเคบรรทัดต่อไปอยู่ที่ 5FB นะเพราะว่าบรรทัดที่แล้วมันใช้1 ไบต์ใช้แค่55บรรทัดต่อไปโอ้ยอันนี้ใช้3 ไบต์เป็น instruction อ้วนๆ1 อัน4889E5 มันก็หยิบเข้าไปเลยหยิบ4889E5 วิ่งไปถาม reference book ของ CPU บอกเฮ้ย4889E5 มันต้องทำอะไรวะมันก็จะไปเปิดหนังสือดูหนังสือก็จะตอบกลับมาว่า4889E5 เนี่ยคือคำสั่งนี้ move RSP RBP ทำซะ CPU โอเคเข้าใจแล้วว่าต้องทำอะไรแล้วก็ไปรันเสร็จปั๊บบรรทัดต่อไปอยู่ที่ address อะไรครับ 5FE ใช่แล้วมันก็ทำแบบเดิมเลยโอเคเจออะไรอีกเจอ C745F8000 วิ่งกลับไปที่หนังสือเล่มนั้นต่อ move L 00-8 RBP CPU ก็จะโอเคได้เดี๋ยวทำต่อให้ก็ทำอันนี้ครับก็ทำนี้ตึ๊บทำเสร็จหมดแล้วก็ไปบรรทัดต่อไปอันนี้เป็นบรรทัดต่อไปมัน instruction เก่ามันอ้วนหน่อยมันเป็น7 ไบต์ใช่ไหมมันก็จะบวก7เข้าไปได้605แล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับจนจบโปรแกรมทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนจบโปรแกรมมันก็จะไปดูว่า address ต่อไปอยู่ตรงไหนไปเอา binary มาแล้วก็ไปเทียบกับใน reference ว่า binary เนี้ยมันเป็นคำสั่งอะไรแล้วก็รันคำสั่งนั้นทำไปเรื่อยๆทีละบรรทัดเข้าใจขึ้นป่ะครับหรือว่ายังมีคำถามอะไรหรือเปล่าสงสัยครับว่าทำไมถึงต้องมีตัว address ฝั่งซ้ายกับตรงกลางทำไมไม่มีอย่างใดอย่างหนึ่งไปเลย
address ฝั่งซ้ายกับตรงกลางคืออันไหน กับบิตกับตัว next หมาย code ถึงตรงนี้ใช่ไหม ใช่ครับ อันนี้คือเป็น binary ฮะ ส่วน เป็น bit ทำไมต้องมี address อันนี้ใช่ไหมหรือเปล่า ใช่ครับทำไมถึงแบบทำไมถึงต้องมี address คอยระบุด้วย หรือว่ามันเป็นเหมือนเป็นตัวนำทาง ให้ไป อ๋อเข้าใจแล้วครับ คือผมแค่ต้องการทำสไลด์ให้น้องเห็นว่า ไอไอก้อนตรงกลางไอก้อนใหญ่ๆตรงกลางเนี่ยมันมีทุกไบต์อ่ะมันมีที่อยู่ของมัน แล้วผมก็เลยมาร์คที่อยู่ไว้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง คือเหมือนทำให้มันอ่านง่ายขึ้นทำให้สไลด์อ่านง่ายขึ้นเฉยๆก็คือถ้าเรามองไปที่แรมนะสมมติแรมเราเป็นงี้แค่มันจะเป็นแบบยาวๆ1 มิติอะตรงนี้คือ 5FA ฮะ สมมตินะ ในกล่อง 5FA อ่ะผมจะมีตัวเลขอะไรอยู่ในนั้นครับ55ใช่แล้ว เสร็จแล้วตรงนี้คือ 5FB ใน 5FB ผมจะมีอะไรอยู่48 89แล้วก็ E5 แล้วก็ 5FE อันนี้ก็จะมี C7 45 F8 00 00 00 แล้วก็ไปเรื่อยๆอย่างนี้เลยคือเมมโมรีมันจะเก็บอย่างนี้เลยมันไม่มี address บอกเป็น marking ไว้หรอกอันนี้ผมแค่ address 5FA 5FB เนี่ยเพื่อให้เราเห็นว่ามันเรียงอย่างนี้นะแต่ไอ้บล็อกที่คอมเจออ่ะมันจะเป็นอย่างนี้เลย554889 E5C7 45 F8 0000 แล้ว CPU เราอ่ะมันจะรู้ว่ามันต้องดึงมันทีละกี่ไบต์ไอ้ต้องดึงทีละกี่ไบต์เนี่ยก็อยู่ใน ISA มันจะเป็นคน define ให้คือไอ้หนังสือของเราอ่ะมันจะบอกว่าเฮ้ย55เนี่ยคำสั่งหนึ่งแล้วนะไปเอาไบต์เดียวแล้วเดี๋ยวไบต์หน้าค่อยมาดูกันว่าเป็นคำสั่งอะไรต่อประมาณนั้นเห็นภาพขึ้นไหมครับ เห็นภาพเลยครับ โอเค คือมันแค่นี้เลย คือวิธีการทำงานของ CPU มันแค่นี้เลย คือจริงๆอ่ะคอมอ่ะมันเป็นอุปกรณ์ที่แม่ง simple มากๆ เพราะว่ามัน สิ่งที่เป็น complex ความ complex ของคอมอ่ะมันคือสิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นมาในโปรแกรม แต่เราอ่ะเรา abstract ทุกอย่างทำให้เวลารันจริงๆแล้วมันแค่นี้เลย มันแค่นี้เลยโอเคนะครับ Alright, so I think we just did a pretty well done recap of the assembly and everything, right? So let me stop the recording so that we can